Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Валентина Русаева. Кутском валтӥсез бордысен. Удмуртие коронавирусысь эшшо 23900 доза вакцина вуиз. Али со эскеронъёсты но маркировкаез ортче. Элькунысь дышетсконниосы 14 выль автобусъёс вуизы, ваньзы соос 10 арлэсь кема ужам техникаез воштӥзы. Мар бордысен кутскиз удмурт журналистика? Вуо йӧскалык прессалэн нуналэз. Озьы бере, тодамы ваём историез. Бадӟым удмурт диктантлы текст гожтэмын. Ольга Ардашева пумиськылӥз автореныз Владимир Котковен. Удмуртие коронавирусысь эшшо 23900 доза вакцина вуиз. Али со эскеронъёсты но маркировкаез ортче. Бӧрысь вакцинаез прививка пуктон интыосы келялозы. Тодады вайтом, прививкае гожтӥськыны луэ кун услугаосъя портал, колл-центр пыр яке улон интыя юнматэм поликлиникае вазиськоно. Вакцина пуктылыны чаклам нуналъёс будэтэмын, озьы ас кожазы гожтӥськемъёс прививка пуктыны быгато пуксёнэ, покчиарняе, удмуртарняе но кӧснуналэ. Нош предприятиосысь огазеям группаос вирнуналэ. Туннэлы прививка пуктӥзы ини 5000-лэсь ятыр улосчиосмы. Со пӧлысь 814-ез вакциналэсь кыкетӥ люкетсэ но. Нош коронавирусъя лыдпусъёс сярысь верано ке, шаерамы соос кулэсмо. Туннэ уй-нунал куспын 91 выль паласькон учыр пусъемын. Висьыны кутскемъёс пӧлын куинь пиналъёс но 65 аресэз ортчем 25 адямиос. Но вераны кулэ, висьыны кутскемъёсъя лыдпусъёс ичиомо ке но, улонысь кошкон учыръёс азьвыл сямен ик пусйисько. Элькунысь оперативной штабен сётэм туннэ лыдпусъя куинь адями кулӥз. Нылкышнолы 69 арес вал, нош воргоронъёслы 65 но 81. Та дыре 132 улосчиосмылэн тазалыксы секыт лыдъяське. Оглом эмъяськонниосын юрттэт басьто 3000-лэсь ятыр адямиос. Шаерамы выльысь диспансеризациез ортчыны кулэ. Соос эпидем югдурен сэрен мием 9-тӥ коньывуонысен дугдытэмын вал. Эмэскеронъёсты ортчыны быгато 18-ысен 65 аресозь улосчиосмы, но диспансеризацие лыктэмъёслэн хронической шуиськись висёнъёссы луыны кулэ ӧвӧл. Сюлэмен герӟаськем черъёсын, сакыр диабетэн, пыкстос висёнъёсын адямиос эмчиез доразы ӧтьыны кулэ, верало тазалыкез утёнъя элькун министерствоын. Нош мукетъёсызлы диспансеризациез но профосмотрез одно ик ортчоно. Уго ӵапак таӵе эскеронъёсын висёнэз алямлэсь азьло шараяны луэ. Но черодъёс медам луэ шуыса нырысь гожтӥськоно. Нош ёросъёсысь кыдёкысь гуртъёсын улӥсьёс но эмэскеронъёсты ортчыны мед быгатозы шуыса, доразы эмогитъёс поталозы. Передвижные медицинские комплексы у нас диспансеризацию, также и вакцинацию граждан от новой коронавирусной инфекции будут проводить. Сейчас мы их дооснащаем холодильным оборудованием для того, чтобы они могли одновременно с профосмотром и диспансеризацией провести и вакцинацию граждан выездную. Удмуртиын улосвыл куспо но муниципалитетъёс вискысь сюресъёсын карта кылдытӥзы. Со сярысь мерлыко вотэсбамаз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов гожтэ. Картаын сюресъёс вылын тужгес, сюресъёс вылын ужъёс нуись огазеяськонъёс но телефон номеръёссы пусъемын. Соосъя урод утялтӥськись сюресъёсъя кыл кутӥсь предприятиослы вазиськыны луоз. Ӝоген карталы каръёсысь но гуртъёсысь сюресъёсты сузясь подрядчикъёсъя ивортонъёс кылдыны кулэ. 20 килограмм йырез усыкмытӥсь суретъёсты талазы Ижкарын улӥсьлэсь. Та наркотик Россилэн пӧртэм улосъёсаз келяны дасямын вал. Наркотикъёсты шараязы автомобилез эскерыку, нош бӧрысь Пермь но Свердловск улосысь эшшо укмыс ватэсъёс шедьтэмын вал. Туннэ нуналлы воргорон ӝегатэмын, та кат тӥян понна со 20 арозь пытсэт сьӧры сюрыны быгатоз. 10-тӥ тулыспалэ укмысэтӥ классэз йылпумъясьёс понна ӟуч кылъя собеседование радъяськоз. Со бӧрсьы гинэ пиналъёс кун аттестациез ортчыны быгатозы. Одно сётоно тодметъёс ӟуч кыл но математика луо, нош быръем предмет интые дышетскисьёс контрольной уж гожтозы. Воштӥськонъёс луозы аттестатын но. Озьы музыка, физкультура но суредан тодметъёсъя школаез йылпумъян сярысь верась кагазын отметкаос интые зачёт яке незачёт пуктэмын луыны быгатоз. Таӵе воштӥськонэз ачиз дышетсконни кутыны кулэ. Удмуртие 15 выль автобусъёс вуизы. Ваньмыз сямен соос ёрос дышетсконниосысь 10 но солэсь бадӟым аресо техникаез воштӥзы. Туннэ ӵукна Владимир Корепанов пиналъёсты Зураысь дышетсконние вуж пазикен вайиз. Нош лымшор котырын ини выль микроавтобуслэн кузёез луиз ни. Водитель нырысь ик пиналъёслы чаклам пукон интыосты но кышкытлыклэсь утиськон тӥрлыкез эскериз. Бӧрысь гинэ аслэсьтыз интызэ чаклаз. Дунъетэз вылӥ. Владимир Корепанов сямен ик туннэ шумпотэмзэс уг вато эшшо 14 водительёс но школа кивалтӥсьёс. Киясаысь Лутохаын автобуссылы 10 ар тырмиз. Шугъяськонъёссы ӵем гинэ кылдылӥзы. Ӧсъёс сисьмемын, питранъёсты воштоно. Туннэ туж шумпотӥсько, что выль автобус басьтӥмы. Ми нуллӥськом 36 пинал-пи, ньыль гуртысь: Лутоха, Сабанчино, Калашур, Дубровский, и ваньзы али тырозы. Та автобусъёс «Образование» йӧскалык ӵектос улсын басьтэмын. Гуртысь дышетсконни понна выль техника — со нылпиослэн сюрес вылын кышкыттэмлыко мынон-ветлонзы но коньдонзэс шыръян но луэ. Уго вужезлы трослы уногес эстӥськон но кулэ луиз, выльдыны но уксё кошкиз. Автобусъёсты тужгес кулэяськись школаосы люкылӥзы. Там, где назрела особая необходимость, иногда бывает так, что необходимо разработать новый школьный маршрут, а по сравнению с прошлым годом у нас их увеличилось на 18. То есть потребность эта, она не убывает. Матысь дыре шаерамы эшшо вить автобусъёс вуозы на, соос но ёросъёсысь дышетсконниосы кошкозы. Вероника Ваулина, Наталья Байгозина, «Иворъёс». Ар кутсконысен Алнаш ёрос эмъяськоннилэн нылпи ваён ёзэтаз одӥг пол но вожнуны бордон куара ӧз шуккиськы на. Вордскись нылпиосъя лыдпусъёс берло уг шумпотто. Кылем арын воксё 20 пинал гинэ югыт дуннеез адӟиз. Нылпи вайыны быгатӥсь кышномуртъёс кулэсмо. Мон тани ужаны кутски вал, 365 в 2001 году нылпиос вордӥськизы. 86 вал в 19-м году, милям роддомын вордӥськизы. И 20 нылпи гинэ кылем арын. Всего. Вот и учкиськом, кин будэтоз районмес. Потенциал ӧжыт-а. Анай капиталысь толэзьлы быдэ висъяськись выплата улосчиосмы доры туннэ вуоз, ивортӥзы Пенси фондын. Куриськонзэс мийым сётэм семьяослы выплата 9964 манет луоз, нош заявленизэс туэ гожтэм яке гожтыны чакласьёслы 10 518 манет. Фондын валэкто, та лыдпуслы ик толэзьлы быдэ кулэсме анай капитал но. Но юрттэт шӧдскымон, соин кулэяськисьёс арлы быдэ ӧжыт уг луо. Туэ ини анай капиталысь висъяськись выплаталы 125 семьяос куриськонъёс гожтӥзы ини. Матэктэ элькун дырпусэ пыртэм выль праздник нунал, со йӧскалык прессаен герӟаськемын. Со мийым Кун Кенешын катэн юнматэмын вал нуналыз, ньылетӥ тулыспал, юнме быръемын ӧвӧл. Ӵапак та нуналэ нырысетӥез удмурт кылын газет «Войнаысь ивор» печатласькиз. Со ик кутскон сётӥз удмурт журналистикалы но. Нырысетӥ страницаын ик газетын печатламын реклама, шуод ини. 1916-тӥ арын кыкетӥ пол потэм военной заёмлы реклама. Басьтэлэ пе сое, юрттэ армилы шуса гожтэмын. Вераськон мынэ 1917-тӥ арын ньылетӥ тулыспалэ печатлам «Войнаысь ивор» газет сярысь. Со вакыт пӧртэм выжы калыкъёслэн кылъёсынызы газетъёс печатласькыны кутско. Мугез валамон: мынэ дунне ож, кулэ рекрутъёс. Эксэй кивалтэт вала: анай кылын вазиськыса, калык доры капчигес вуыны луоз. Со издание вал туж перспективной, шуыны луэ. Малы ке шуоно, со кутскон сётӥз но, собере жили кадь. Со газет бере газет, одӥгез воштӥське, мукетыз, мукетыз, и вуэ со удмурт дуннеозь. Туннэ удмурт журналистикалы кутскон сётэм газетъёс, бӧрысьгес потэм журналъёс но йӧскалык лыдӟиськонниын утисько. Бадӟым люкетэз электрон библиотекае пыртэмын ни, оглом 15 сюрс пала. Со удмуртъёсыз гинэ. Лыдӟиськонниын ужасьёс пусъё: анай кылынымы потӥсь газет-журналъёс тужгес но трос вал 30-тӥ аръёсы. Со вакыт ваньмыз сямен ёрос газетъёсын удмурт кылын ватсэтъёс печатласькизы. Ижкарын потэ «Сталинец» нимо газет, Дебёс палъёслэн, Тыловай палъёслэн «Кировец» нимо газет потэ, «Ленинъя» газет Можга ёрослэн. Нош туэ ке учконо, жаляса верано, уже тямыс ёрослэн гинэ удмурт кылын вариантэз потэ газетъёс. Тани, шуом, «Алнаш куара», «Ошмес», «Вакыт», «Вакыт» та Игра ёрос, «Ошмес» Ягбодья ёрос, «Алнаш куара», «Выль даур» Можгалэн потэ, «Байгурезь» и «Ӟардон» Дэри ёрослэн газетэз. Озьы ик «Иднакар» ӟучо-удмурто газет Глазкарлэн потэмын, потэ на. Удмурт прессалэн аспӧртэмлыкез — со чеберлыко кылыз, тае ваньмыз сямен экспертъёс пусъё. Нош со удмурт писатель-поэтъёсын герӟаськемын. Уго та удысын удмурт журналистикалэн кутсконысеныз ик бадӟым нимо адямиос ужазы. издательство но йӧскалык пресса со одӥг огъет, шуом-а, мар-а, малы ке шуоно, вань тани бадӟым писательёсмы, кудъёсыз школьной программае пыремын, мон уг басьтӥськы ни тани, ну, революци вакытэ гожъяськем писательёсты. Ваньмыз соос будэмын тани та система пыр, озьы ведь. Туннэ элькун инлыкен газет-журналъёсты басьтоно ке, соос куать: «Кизили», «Ӟечбур», «Инвожо», «Кенеш», «Вордскем кыл», «Удмурт дунне». Котькудӥзлэн аслаз лыдӟисез, удмуртлыко улонын аслаз интыез. Азьвыл ньылетӥ тулыспалэз, февралез, ми пусйылӥм «Удмурт дунне» газетлэн вордскем нуналзэ сямен. Нош солэсен Кун Кенеш сыӵе закон кутӥз бере, йӧскалык прессалэн нуналыз вань удмурт изданиослы праздник чотын луоз, ми сое табере котьку ӵош пусъёмы. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Удмурт кылын шонер, чебер но вольыт. Гожъяськон быгатонлыкъёсты эскерыны ӧте бадӟым удмурт диктант — «Буд акция». Туэ со 10-тӥзэ ортчоз. Нырысьсэ акция радъямын вал 2012-тӥ арын. Соку диктантэз 80 пала адями гожтӥз. Нош кылем арын акцие сюрслэсь ятыр трос пыриськисьёс вуизы ини. Шаркан ёросысь Порозгуртысь Ольга Лопатина понна удмурт диктант гожтон бадӟым уж чотын луэ. Удмурт кылын шонер гожъяськыны быгатонлыксэ эскерыны дышетӥсь котьку но дыр шедьтэ. 99 луэ, тани куд-ог дыре 98, 100 басьтэм потэ. Кыӵе ке но янгыш лэсьтӥськод. Со трос тодэмедлэсь шуыса малпасько. Оскисько, тодӥсько шуыса, но тани берлояз диктантын кавычкаосы пыртоно малпай, со гинэ янгыш ӧвӧл. Туэ Ольга Лопатина 10-тӥзэ пыриськоз ни ужратэ, нош Зарвишур гуртысь Анастасия Широбокова нырысетӥзэ. «Буд акцилы» дасяськыны но кутскиз ни. Дасяськисько нуналлы быдэ, можно шуыны. Малы ке шуоно, мон пиналъёсыным удмурт кылэн ялан гуртысь уж лэсьтӥськомы, бадӟымезлы но юрттӥсько, тямысэтӥ классын дышетске, правилоосты ялан повторять тӥськомы. Тодон-валанъёссы сяна, Шаркан ёросысь акцие пыриськисьёслы улосчизылэн гожтэм текстэз но юрттоз шуыса оско. Уго туэ диктантэз дася ёросысьтызы тодмо кылбурчи, драматург но прозаик Владимир Катков. Гуртлы сӥзем арен герӟаськем ужез гуртын улӥсь писательлы оскизы. Текст дась ни. Мон ваньзэ тодам вайыса гуртэтым котырско. Эшъёсыным ӵошен, соиныз-таиныз тодмато, гуртэным тодмато. Ведь вань гуртъёс со одӥг кадесь, удмурт гуртъёс. Отын ужась калык, тыршись калык, соос асьмелы сюдо, вордо. Диктантлэн куронъёсызъя 250 кылъям текстын шонер гожъяськонэз эскерон правилоослы саклык висъямын луоз. Нош писатель понна текстын валтӥсь инты басьтэ чеберлыко пуштросэз, малпанэз. Гурезьлы тубиськом, отын чебер гурезьмы адске. Мынам со али син азям со сыӵе чебер Актэмыр гуртэ. 3-тӥ оштолэзе диктант дышем сямъя лыдӟемын луоз «Мынам Удмуртие» радио пыр. Нош гожтыны луоз площадкаосын но, соосты улосчиосмы эпидеми югдурез чакласа мылкыд каремзыя котькуд ёрос центрын карын радъяны быгато. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Нош вуоно арняе ини шаерамы пельнянь нуналъёс радъяськозы. Удмурт сиёнлы сӥзем фестиваль улсын каръёсын но гуртъёсын пельняньлы сӥзем пӧртэм ужрадъёс ортчылозы. Ижын но арня пӧртэм пуштросо луоз, нош усьтӥськоз Надежда Уткиналэн аспӧртэм концертэныз этно-хеппинген. Ми кырӟалом калыкен, со нимаське «Народное с народом», и со котькуд мылкыд карись быгатоз кырӟаны монэн ӵош. Адямиос сисько, пуко, учко артист шоры ӝӧк сьӧрысь. Со кемалась ини вал мынам улонам, и мыным со туж тунсыко потэ, вот сыӵе шӧмо ческыт мед со луоз пельнянь ласянь но, сиён ласянь и кырӟан ласянь. Пельняньлы сӥзем фестиваль йылпумъяськоз арнянуналэ. Ижкарысь Киров нимо паркын бадӟым ужрад ортчоз. Куазь арня куспын нырысь шуак шунытлы, бӧрысь шуак кезьытлы воштӥськоз, иворто синоптикъёс. Арня шоры нуназе термометръёс 12 градус кезьыт возьматозы, покчи арняе 5–7, нош удмурт арняе куазь 0 градуслы матын луоз, лымыен ӵош зорыны но быгатоз. Но кӧснуналэ ини шуак 10 градусозь кезьытскоз, нош арняе термометръёс 20 градус возьматозы. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна туннэ удмурт редакциысь журналистъёс. Нош мар ваёз выль нунал, вералом огдышем дыре. Ӟеч луэ.